Jadi asa totong merhara di ham dihita paparannya putas tuga perubahan na adong dito alang seson. Akara jan dengan tubuh melutong piaw makatahon. Ido si patay ben seson na marhali otak sanak kaningan. Sada dong kota pun isuhuti alagabi dua manang padohani hupang ido dihita unang marsi jujuran. So to kita marsi jujuran. Marsi belu sama hita kadimang ulaw nauli. Jemar hiti honi gokot tu hita marga purba. So suara ni pergi lengota nak kaning madok sia tulang si be sabuk marga purba. Baru muse si be tujung tong sia marga purba. Baru muse tulang mangihut tong purba. Baru sian hula-hula naposo berarti ova persima purba on. Alayak kamang doh tamu kainang. Molosong no sadiri jong tong dison. Nama katahon nama mereng bohi doaw. Mamereng bohi maaw dito lang seso. Jadi ben naulok nak kaninga suatu persi jujurok kita merabakan jumay tadi saluhu na. Jadi asa tabotan no perpiak na hupangido no tuham bonay suhut. Asa totong be kaum mertang kapajojorian non. Molo hamil aku to hamil tanggana ala de hamu sakau do studio. Di pinopar ni opo bungala do sudi na margor marga purba. Sugari na mardaka mungkin berani da markotek. Alayon ala sakau dang barani madokon. Hinoron ni hamu bulak buhiku mamereng di hutaw. Tuari namang yut perway hamu. Jelas song ni manang di hamu tulang nami. Marga sinaga. Song gora-gora ni paraga lengot talaking marga sinaga. Hubang itu tu hamu. Ra udur mahita. Gora-gora sian hula-hula. Si bet tujungi. Tong ma hula-hula nami raja manalu totong mara udur hita soni majolo pangidoan Gabi dak kuboto manang nasahat tu baru gokonon baru nami mahap argadi hamu hula-hula mune hutok kamu hami nunga ngalas bero si raja nami gabi majala oras jesongan ido kubasata yang berarti kan yang mula hami hula-hula mereka berubah ngaradi rade hamu boru imano nomu haroroni hula-hula ta asano ang pe amang namalo nami ala na yung masuk nama raja ni hula-hula nami asa beda mamang nahop partusi tomu hamu hula-hula tay sanor sor mundur tupuri makarari ang baru isi pancalo tandok makarari ang baru indaro aku langsung masahat tandok ya teh asa menghemat waktu kita langsung mas tanduk sahat tuburu nami desa tinggal makata mau non langsung masuk tanduki tinggal hatana berpudik berlangsung may pasahan pasahan tamu matanduki tinggal makata non rade hamu isi borui
Mga di ambo di Mancalo. Ayo. Sambut mas sambut. Tabak ke tinggi dah, tabak ke tinggi. Oh. Sekali ini, tabak ke tinggi. Makna sungguh dia penonak kerajaan kami. Dia karuh ni parada tanda bui tersobah kami Tuhamuna asa tak sudah indah pudung nang susakut jadi balia dan sudah akaraja nami sifat tufan nami dia karuh ni humi molo pepainan nami na susah dia ni narohan nami raja nami asa ter barisman yang tutur perbarismu nang Roma kami akan mendapat kamu na raja ni hula-hula nami Gabi. jadi ate ngamang ada dibehitakan Lah sekaligus mah dohot tulang nami sinaga. Allah. Dohot tutur masaluhna raja ne hula-hulai. Suang-suang yang akapariban nami tutur mahamu ka raja nami. Neng Roma hame marsoba tujuluni rajai. Hita pengarade sanona te bersiap dah boru ate. Tersongono di rohaku molo pe marutusak kita memakai tiki unak pola sudi sehalia habe marsoba-soba molo tum nomor bagi apa te las maruhat tadi si amang namalo name naing Roma hami manda foto raja ni hula-hula dami bedamang mamang nahu partusi sabay kita hisa akan ahobar tuson diamu pandai juhudi buat kamu tuson tulah tobuk tulah bona tulah tobuk tulah bona hula-hula na poso. Oh. Buat masuk sopan agok, tunggu na tulangin. Lo maju saya cuma dalam lagi. Baru
Tuama Muse tulang marobot sinaga tulang mangihu manalu baru Muse itu boru purba boru di purba nakapariwan namin na mangihuton tu boru di manalu nakane oh tutup jet na Tamu Jafar tulang topuk pasat tulang topuk sih baru tulang bona dia tulang bona itu soal tulang bona batu sih sopan agak tu bona tulang dia hula-hula na bosoteng tulang itu hula-hula na bosok hula-hula na boso iya baru tulang marowo sinaga dia sinaga dan isan tulang mangihu manalo oh minobat tu tulang hula-hula na boso mulai nanti oi No, sir. No. May sisada, okay. Asahan? Saranayon. Asahan? Tu pariban namin boru purba. Ay mada tu boru ni purba nakaning. Si jalo tulan pembunuh si jalo tulan bonaya te Oma Jafarna asa atau review asa